Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат абон нӕ программӕйы. Ахсджиаг федералон программӕтӕ ӕмӕ национ проекттӕ нӕ республикӕ дзы куыд архайы ӕмӕ сӕ куыд ӕххӕст кӕны, Битарты Вячеслав хицауады уӕнгтимӕ ууыл бӕстон ӕрдзырдта. Лидеры России уый тынг хорз хабар у. Йӕхи кӕй фӕнды кусын, кӕй фӕнды архайын, размӕ цӕуын, уый йӕ бон у йӕхи бафӕлварын. Бафӕлварын ӕмӕ бацархайын ӕрыгон разамонджыты конкурсы «Лидеры России» ӕрдӕгфиналы хатдзӕгтӕ скодтой хуыздӕрты хсӕн цыппар цӕгатирыстойнаджы. Ачи бони фӕсевӕд мах къохи ка уони раснадбӕл саразун, еумӕйагӕй сӕбӕл косун. Нӕ программӕйы хъайтар у ӕвзонг, ӕрыгон ӕмӕ куыстуарзаг Темырты Хетӕг. Зӕрдӕргъӕвдӕй ног фӕлтӕры райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн хӕссы, чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Цӕгат Ирыстон федералон программӕты куыд архайы, уый тыххӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕрныхас кодта министрадты разамонджытимӕ ӕмӕ районты сӕргълӕуджытимӕ. Бӕстон ӕрдзырдтой паддзахадон программӕты фӕлгӕты цы ахсджиаг социалон объекттӕ саразын хъӕуы, уыдоны хыгъдыл. Уырдӕм бахӕсдзысты национ проекттӕ дӕр. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы объект дӕр хъӕуы хицӕн къабазмӕ бахӕссын. Стырдӕр нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕм та уӕлдай цӕстдард хъӕуы. Хицауады сӕрдары хӕдивджытӕ ӕмӕ профилон министрадтӕ хъуамӕ бамбарын кӕной районты хицауадӕн программӕты куыд ис бацархайын, уый. Объектыл бакусдзысты бынӕттон хиуынаффӕйады разамонджытӕ дӕр. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй, цӕмӕй хъуыддаг размӕ ацӕуа, уый тыххӕй хъӕуы алы министрады дӕр скӕнын алы къабазы сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Уыдоны руаджы республикӕйы хицауадӕн бӕрӕг уыдзӕн хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕ цавӕр объекттӕй цухгонд сты, уый. Ӕрӕфы районы социалон-экономикон райрӕзты фарстатыл Битарты Вячеслав ныхас кодта районы сӕргълӕууӕг Хидирты Батрадзимӕ. Фембӕлды дзырдтой районы ахсджиагдӕр фарстатыл, ацы ӕмӕ фидӕн азы федералон паддзахадон программӕты архайды тыххӕй. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ федералон программӕмӕ цы объекттӕ нӕ бахаудысты, фӕлӕ ӕвӕстиатӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цы объектты хъӕуы, уыдонӕн республикон бюджетӕй хъӕуы радих кӕнын фӕрӕзтӕ. Фыццаджыдӕр, уыдон сты цалдӕр скъолайы ӕмӕ рынчындон. Уымӕй уӕлдай ма ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъӕуы бавӕрын хъӕуты фӕндӕгты цалцӕггӕнӕн куыстытӕн. Зӕххы куыст кӕнӕн кӕм ис, ахӕм фӕзтӕ ныртӕккӕ районы ис 10 000 гектарӕй фылдӕр. Хидирты Батрадзы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарон аз сӕ хаццоны райсыны фиддонтӕ иууылдӕр фыст ӕрцыдысты. Битарты Вячеслав бафиппайдта, районы бюджет фылдӕр кӕнынӕн дарддӕр афтӕ кусын кӕй хъӕуы, уый. Ахуырады къабазы ног кусджыты куыд цӕттӕ кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй та бӕстон ӕрдзырдтой абон проектон офисы ӕмбырды. Ног системӕйыл кусынц сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты «Образование», зӕгъгӕ. Ӕмбырды архайдтой ӕххӕстгӕнӕн органтӕ ӕмӕ профилон программӕты разамонджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахуырады хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ ахуыргӕнджыты цӕттӕдзинад хъуамӕ ӕнӕмӕнг уа ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Уый тыххӕй хъӕуы рагацау бацархайын. Ацы хъуыддагыл ахаддзысты педагогон кълӕстӕ. Цӕгат Ирыстоны педагогон институты минӕвӕрттӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ахӕм кълӕсты ахуыр кӕнын ныридӕгӕн бафӕндыд 80 ахуырдзауӕй фылдӕры нӕ республикӕйы фондз скъолайы. Фӕндаггон картӕмӕ гӕсгӕ кълӕстӕ байгом кӕндзысты ацы аз сентябры. Ныр райдыдтой рӕстӕгмӕ кусын. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой скъоладзауты хсӕн хистӕрты фӕстӕмӕ скӕнын, вожатыйтӕ кӕй хонынц, уыдоны. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады уымӕн сбӕлвырд кодтой 14 скъолайы, 370 ахуырдзауӕй фылдӕр ӕстӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласы онг. Ныридӕгӕн сфидар кодтой ахуырадон пълан, уыимӕ ма хицауад фӕнд кӕны сывӕллӕтты центртимӕ дӕр ӕмгуыст кӕнын. Битарты Вячеслав радон хатт фембӕлдзӕн Алагиры районы цӕрджытимӕ. Йӕ балц акӕндзӕн Ногхъӕумӕ. Уымӕн бынӕттон культурӕйы хӕдзары ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты хъӕуы цӕрджытӕ. Адӕмӕн фадат уыдзӕн республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн сӕ риссагдӕр фарстаты тыххӕй радзурын ӕмӕ сӕм бӕрнон адӕмы ӕркӕсын кӕнын. Ӕмбырд райдайдзӕн ӕстӕс сахатыл ӕмӕ 30 минутыл. 72 милуан сомӕй фылдӕр схардз кӕндзысты сидзӕр ӕмӕ ӕнӕныййарджыты фӕкастӕй чи баззад, уыцы сывӕллӕттыл. Радих сӕ кӕндзысты федералон ӕмӕ республикон бюджеттӕй. Уый тыххӕй абон ныхас кодтой ведомствоты хсӕн къамисы ӕмбырды. Ныртӕккӕ цӕрӕнбынӕттӕ райсыны номхыгъды ис 1357 адӕймаджы. Уыдонӕй 984-ыл сӕххӕст 18 азы. Ивгъуыд аз хӕдзӕрттӕ райстой 60 адӕймаджы. Уыцы хъуыддаджы фӕдыл республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрадӕн радих кодтой 79 милуан сомы. Уыдонӕй 36 милуан сомы сты федералон ӕхцатӕ, 43 милуан сомы та республикон. Профилон министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй фаронимӕ баргӕйӕ ацы аз Цӕгат Ирыстонӕн федералон бюджетӕй радих кӕндзысты 3 милуан сомы фылдӕр. Республикон бюджетӕй та 10 милуан сомы къаддӕр. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрад сидзӕртӕн хӕдзӕрттӕ амал кӕны республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Фарон республикӕ балхӕдта 60 хӕдзары ӕмӕ 60 сывӕллоны абон уыдзысты 60 сывӕллонӕн абон лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис ног фатертӕ. Иннӕ аз дӕр мӕнӕ ацы аз ӕрлӕууыдис, уым дӕр, ӕвӕццӕгӕн, къаддӕр адӕм мӕн нӕ ратдзысты. Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр ахуыргӕнӕндоны сӕхгӕдтой карантины. Ахӕм уынаффӕ рахастой фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы. Уымӕн ӕмӕ ацы мӕйы ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппӕй рынчынтӕ сывӕллӕтты хсӕн фӕфылдӕр сты. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ рынчынты нымӕц эпидемиологон къӕпхӕнӕй схызт. Уый тыххӕй дыууын фӕндзӕмӕй 35 январмӕ нӕ кусдзысты горӕты 46-ӕм ӕмӕ 60 фӕндзӕм, ӕвддӕсӕм, 38-ӕм, 65-ӕм, 75-ӕм, 98-ӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ. Сӕхгӕдтой Дзӕуджыхъӕуы 13 рӕвдауӕндоны хицӕн къордтӕ. Дыууын ӕхсӕзӕм январӕй дыккӕгӕм февралмӕ ӕхгӕд уыдзысты Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм, 33-ӕм, 34-ӕм ӕмӕ 48-ӕм скъолатӕ, стӕй Балтайы хъӕуы астӕуккаг скъола дӕр. Ныртӕккӕ рӕстӕгмӕ ӕхгӕд сты 19 скъолайы ӕмӕ фӕндзай сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны. Карантин фылдӕр ис Рахизфарсы ӕмӕ Ӕрӕфы районты рӕвдауӕндӕтты. Скъолаты хсӕн уавӕр хуыздӕр у. Зӕгъӕм, Кировы ӕмӕ Ӕрыдоны районты. Уым ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕхгӕд не сты. Дзӕуджыхъӕуы ӕрцахстой ӕртӕ цӕгатирыстойнаджы. Аххосджын сӕ кӕнынц, паддзахадон автоинспекцийы кусджыты кӕй фӕнадтой, уымӕй. Ацы хабар тыххӕй ма уын раздӕр хъусын кодтам. Цалдӕр боны размӕ социалон хызӕгтӕ апарахат сты мӕнӕ ацы кадртӕ. Азымджынтӕ сты Беслӕнӕй ӕмӕ Суадагӕй. Слестгӕнӕн управленийы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ацы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Ныртӕккӕ архайынц медицинон экспертизӕйыл. Уыимӕ ма хъуамӕ уынаффӕ рахӕссой азымджынты куыд бафхӕрдзысты, ууыл. Уголовон кодексмӕ гӕсгӕ сӕм ӕвзиды ахӕстоны 10 азы онг фӕбадын. Бархионты змӕлдмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыцы раззагдӕрты схорзӕхджын кодтой бузныджы фыстӕджытӕй ӕмӕ лӕвӕрттӕй. Мадзал сбастой Уӕрӕсейы студентты бонимӕ. Хуыздӕрты хсӕн сты Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлд «Добровольцы Кавказа», зӕгъгӕ, фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ, Иугонд Уӕрӕсейы ӕрыгон гварди, ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Сӕ лӕггӕдты тыххӕй лӕвӕрттӕ райстой 65 бархионы. Уыдон Цӕгат Ирыстоны алы къабаз дӕр бакуыстой алыхуызон сӕрмагонд проекттыл. Бархионты нымӕц республикӕйы дыууӕ азмӕ фӕфылдӕр ӕртӕ хатты. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны ис 12 мин бархионӕй фылдӕр. Разамонджыты ног фӕлтӕр ӕнтыстджынӕй цӕттӕ кӕнынц. Ӕркаст «Лидеры России» бацыд йӕ тӕмӕны. Пятигорскы ахицӕн мадзал ӕрдӕгфинал. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр дзы архайдтой. Бацӕттӕ кодтой сӕхи проекттӕ. Разамонджыты ӕркасты ӕрдӕгфинал куыд ахицӕн ис, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Финалмӕ бирӕ нал баззад. Ӕртӕ мӕйы размӕ фӕсивӕд райдыдтой сӕ тых ӕмӕ зонындзинӕдтӕ ӕвзарын. Ӕгас Цӕгат Кавказӕй ӕрбарвыстой 6000 курдиаты. Ӕркасты фӕсаууонмӕ къӕпхӕнты фӕстӕ ӕрдӕгфиналмӕ Пятигорскы бахӕццӕ сты 136 конкурсанты. 16 дзы сты Цӕгат Ирыстонӕй. Цӕгӕраты Руслан архайы ӕркасты дыккӕгӕм хатт. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фарон ӕнтыстджынӕй нӕ бацархайдта. Ныр та йӕ зӕрдӕ дары ӕрмӕстдӕр уӕлахизыл. Фӕнд кӕны фидӕны хъӕууонхӕдзарадон кооперацийыл бакусын. Мӕнӕн мӕ проект у ахӕм, ӕртӕккӕ нӕ зӕрдӕйы зӕххы кусджытӕ чи и Ирыстоны, хъӕууон хӕдзарады, уыдон баиу кӕнын, цӕмӕй иумӕйагӕй кусой, иумӕ архайой. Ӕмӕ уыцы проект социалон дӕр у, стӕй экономикӕйӕн дӕр хорз уыдзӕни. Скӕндзыстӕм ног куысты бынӕттӕ, куысты уавӕртӕ. Архайджытӕ сты фӕлтӕрджын ӕмӕ куыстыл ӕнувыд, ис сӕм сӕхи социалон проекттӕ, сты ӕрыгон политиктӕ, экономисттӕ, амалхъом адӕм. Иу та сӕ кӕны уый, ӕмӕ сӕ разамонджыты миниуджытӕ рӕзын кӕнын кӕй фӕнды, уыимӕ ма ног зонындзинӕдтӕ райсын, ног бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын. Ӕркасты фыццаг бон кадджын мадзал. Архайджытӕн арфӕтӕ ракодта Уӕрӕсейы Президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Александр Матовников. Очень важный акцент в том, что 44% участников – это люди молодые до 35 лет, и, соответственно, 56% это до 55. То есть мы говорим о том, что мотивация молодежи Северо-Кавказского федерального округа достаточно высока. И это очень здорово. 21% представляют государственное управление, 12% у нас представляет сельское хозяйство и 11% медицину. Архайджытӕн фыццаг дыууӕ боны сарӕзтой ахуыртӕ ӕмӕ фӕлварӕнтӕ, ӕрыгӕттӕ ӕвдыстой разамонджыты миниуджытӕ. Ӕппӕты зындӕр хӕслӕвӕрд та сын уыд къорды кусын. Хъуыд сӕ зын уавӕрӕй куыстуат фервӕзын кӕнын, инвесторты ссарын. Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй финалы та ма уыдзӕн ноджы зындӕр. Ацы ӕмӕ финалы къӕпхӕнты бирӕ хӕстӕ лӕвӕрд цӕуынц ӕмгуыст цы куыстуӕттимӕ кӕнӕм, уыдонӕй. Уыдон цымыдисаг фӕлварӕнтӕ аразынц архайджытӕн. Практикӕ та у ӕппӕты вазыгджындӕр. Системӕ рабӕрӕг кӕны, разамонӕджы фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис ӕмӕ кӕмӕ нӕй, уыдоны. Ӕркаст арӕзт у Владимир Путины хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан у паддзахадон ӕмӕ муниципалон службӕты, бизнес, экономикӕ ӕмӕ наукӕйы профессионалон нырыккон кусджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Иу ныхасӕй, ӕппӕт къабӕзты хорз специалистты сырӕзын кӕнын. Ивгъуыд аз ӕркасты архайдтой 199 000 адӕймаджы, рамбылдтой дзы 103-йӕ. Уӕд Цӕгат Ирыстонӕй финалмӕ рацыдысты ӕхсӕз адӕймагӕй. Мадзалы хатдзӕгтӕ дӕр сты ӕппӕлинаг. 76 конкурсантӕн радтой разамонджыты куысты бынӕттӕ. Се хсӕн федералон ӕмвӕзты министрты цыппар ног хӕдивӕджы ӕмӕ дыууӕ губернаторы. Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕвзарӕн къӕпхӕны сӕрты ахызтысты 30 адӕймаджы. Дарддӕр та уыдзӕн ӕркасты финал Сочийы. Мартъийы сбӕрӕг уыдзысты ӕгас Уӕрӕсейы ӕркасты уӕлахиздзаутӕ. Финалисттӕ уыдзысты 300 адӕймаджы. Уыдон райсдзысты ахуырадон гранттӕ иу милуан сомы. Уӕлахиздзаутӕ та ӕмгуыст кӕндзысты Уӕрӕсейы хуыздӕр разамонджытимӕ. Уыдзысты алы къабӕзтӕй спорт, политикӕ, экономикӕ, паддзахадон службӕ ӕмӕ бизнес. Уыдон ӕрыгӕттӕн баххуыс кӕндзысты сӕ проекттӕ саразынӕн. Биджелты Бертӕ, Джиголаты Каринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хӕххон аграрон паддзахадон университеты сарӕзтой ерыстӕ волейболӕй. Тох кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы Кубок рамбулыныл. Турнир архайдтой уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты командӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй фӕндзай спортсмены. Чемпионаты рамбылдта Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты иугонд командӕ. Архайджыты кубоктӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй схорзӕхджын кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы цӕгатирыстойнаг хайады уӕнгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын ракодтой арфӕтӕ дӕр. Сарӕзтам волейболӕй ерыстӕ. Архайы дзы ӕхсӕз командӕмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нын рауад. Ӕхсӕз вузӕй нын сӕмбырд сты лӕппутӕ мӕ хъазынц. Хъыгагӕн, ӕрмӕст лӕппутӕ сӕмбырд сты, чызджытӕ дзы нӕй. Мах ӕй зонӕм, Ирыстон у хъӕбысхӕстӕй, у футболы республикӕ. Фӕлӕ иннӕ спорттӕ дӕр махӕн сты тынг вазыгджын, ӕмӕ уый тыххӕй ӕрмӕст футболӕй, ӕрмӕст хъӕбысхӕстӕй нӕ, фӕлӕ волейболӕй, баскетболӕй ӕмӕ иннӕ хъӕзтытӕй дӕр архайӕм. Уыимӕ ма нӕ республикӕйы ахицӕн сты панкратионы ерыстӕ дӕр. Турниры фыццаг бон фембӕлдысты аст азӕй 15 азмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм хъӕбысхӕцджытӕ. Дыккаг бон та хуыздӕры ном хӕссыныл архайдтой 16 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсментӕ. Ӕдӕппӕтӕй 200 адӕймагӕй фылдӕр нӕ республикӕйы алы районӕй районтӕй. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сымбырд кӕндзысты ацы спорты хуызы иугонд командӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ Панкратион нӕ республикӕйы хӕрзӕрӕджы парахат кӕнын райдыдта, бӕлвырддӕр та ӕртӕ азы размӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ цӕгатирыстойнаг спортсментӕ бацархайдтой алыхуызон ерысты. Се хсӕн ныридӕгӕн ис Уӕрӕсейы ӕмӕ Европӕйы чемпионтӕ. Иугонд командӕ куы сбӕрӕг кӕнӕм, уӕд Уӕд архайдзыстӕм Цӕгат Кавказы ерысты, стӕй ма Уӕрӕсейы дӕр. Ацы спорты хуызы фӕсивӕд сӕхи хуыздӕр ӕвдисынц. Уый та ууыл дзурӕг, ӕмӕ тренертӕ сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕнынц. Иумӕйагӕй ӕнтыстдзинӕдтӕм тырнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый хорз у. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм, тренировкӕтӕ кӕнӕм. Арӕх афтӕ рауайы ӕмӕ хъыгдард дӕр баййафӕм. Ӕнӕ уымӕй куыд? Ныр фӕнд кӕнӕм дарддӕр Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты бацархайын, уый фӕстӕ та Уӕрӕсейы чемпионат. Цӕгат Кавказы ерыстӕ уыдзысты февралы, Уӕрӕсейы къӕпхӕн та мартъийы. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар у Темырты Хетӕг. 30 аз йеддӕмӕ йыл нӕ цӕуы ӕмӕ ныридӕгӕн у Быдыры Дӕргъӕвсы скъолайы директор. Нымад у Цӕгат Ирыстоны ӕппӕты ӕрыгондӕр разамонӕгыл. Цы рӕстӕг лӕууы скъолайы сӕргъы, уӕдмӕ ахуыргӕнӕндон зынгӕ хорзырдӕм аивта. Ахуырӕн дзы фӕзынд нырыккон уавӕртӕ. Бӕлвырддӕр, нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Быдыры Дӕргъӕвсы астӕуккаг скъолайы директор Темырты Хетӕг йӕ дӕсныйадыл у тынг ӕнувыд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй историйы наукӕмӕ йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ уыд ӕмхиц. Дӕсныйад ӕвзарыны рӕстӕг куы рхӕццӕ, уӕд иу уысм дӕр дызӕрдыг нӕ фӕкодта. Уой фӕсте мӕ размӕ ниввардтон уӕхӕн фарста, идарддӕр мӕ цард цӕхуӕн дӕсниадӕбӕл бабӕтдзӕнӕн. Ма ӕнӕ дузӕрдугӕй мӕхецӕн равзурстон ахургӕнӕги дӕсниадӕ. Фыццаг рӕстӕг куысты зындзинӕдтӕ дӕр ӕййӕфта. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад ӕнцон никуы уыд. Хъуамӕ алы сывӕллонмӕ дӕр уӕлдай цӕстдард уа. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ йӕ ӕмбӕрста, йӕ цард ӕрмӕстдӕр скъолаимӕ кӕй сбӕтдзӕн, уый. Дыууӕ азы куы бакуыста, уӕд Хетӕгӕн фӕзынд фадат йӕхи директоры бынаты бавзарын. Уый та бӕрнон хъуыддаг у, уӕлдайдӕр та дыууын ӕхсӕзаздзыд лӕппуйӕн. Мӕ размӕ фадат фӕцӕй, ма раздӕр мӕн ами директор куста, Фидарати Александр, е мӕнӕн фараст сахатти равардта историй сахаттӕ. Ма райдӕдтон косун. 2015 анзи ба райдӕдтон скъолай сӕргълӕууӕгӕй. Ку райдӕдтон косун, уӕд зин уавӕртӕ дӕр раййафтон, зин бӕнттӕ дӕр адтӕй. Йӕ сӕйраг хӕсыл нымайы скъолайы ахуырадӕн ӕппӕт нырыккон уавӕртӕ саразын. Быдыры Дӕргъӕвсы скъолайы бирӕ скъоладзаутӕ нӕй, ӕдӕппӕтӕй 41 сты. Кълӕсты нӕдӕр нырыккон кусӕнгӕрзтӕ уыд, нӕдӕр спортӕй архайынӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ. Ныртӕккӕ дзы сӕ фылдӕрты ис интерактивон фӕйнӕджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма сцалцӕг кодтой спортивон зал дӕр. Уыцы хъуыддӕгтӕ сӕ къухы бафтыдысты парти Иугонд Уӕрӕсе-йы регионалон хайад ӕмӕ районы амалхъом адӕмы ӕххуысӕй. Фидӕны азӕй фӕстӕмӕ та скъолайы байгом кӕндзысты тир ӕмӕ царды ӕдасдзинады домӕнты урок. Ӕрыгон разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕхъӕндзинӕдтӕй дӕр нӕ вӕййы. Хъӕуты скъолатӕ ӕппыныдзух ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ нӕ фӕфаг кӕны. Ӕригон фӕсевӕд ке райсун косунмӕ етӕ архайунцӕ, сӕ размӕ син фарстатӕ ниввардтон, ма сӕбӕл дзуапп кӕнунцӕ, архайунцӕ, кӕче направленитӕбӕл косунцӕ, уоми архайунцӕ зӕрдӕй. Скъолайы ма ис алы кары сывӕллӕттӕн сӕрмагонд къорд. Архайы дзы 10 сабийы. Фондз азы кӕуыл сӕххӕст, ахӕм сабиты дзы фӕцӕттӕ кӕнынц скъоламӕ. Сифтонг сын кодтой хъазӕн фӕз дӕр. Скъолайӕн ма ӕрмӕст хъӕуы йе ддаг бакастмӕ базилын. Куысты мидӕг мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕты ахсджиагдӕр у фӕндгӕйӕ кӕй кӕны, уый. Ӕмӕ практикӕ куыд ныффидар кодта, куыд равдыста, афтӕмӕй йӕ пълӕнттӕ йӕ къухы цадӕггай ӕнтысынц, бӕрӕг ивддзинӕдтӕ цӕуы скъолайы мидӕг дӕр, куыд ӕддаг бакасты, куыд архайы, фӕнды йӕ. Ӕмӕ фӕндгӕ кӕй кӕны, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй исты хатдзӕгмӕ ӕрцӕудзӕн. Темырты Хетӕгмӕ фидӕны бирӕ пълӕнттӕ ис. Фӕнд кӕны скъола нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ сифтонг кӕнын, саразын футболӕй хъазыны фӕз. Ныртӕккӕ ӕрыгон разамонӕгӕн скъола ӕрмӕст кусӕн бынат нӕу, йӕ цард ӕнӕ скъола ӕмӕ сывӕллӕттӕй нал уыны. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Фылдӕр хабӕрттӕ агурут нӕ сӕрмагонд сайт интернеты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!